báreket tapsınlar. Endi sál-pál otırıp alayıq, kelin-kúyewler. Ortaǵa, orınlarıńızǵa barıń, biziń kelinimiz Aynagúldiń tuwǵan-tuwısqanlarınıń sawǵa-sálemleri bar eken, sonı kelinge tapsırayıq dep atır, biymálel tapsırıńlar. Biziń kelinimiz Aynagúldiń tuwǵan-tuwısqanları, ájapaları, jeńgeleri, bárshe tuwǵan-tuwısqanları sawǵa-sálemlerińizdi tapsıra berińler. Meniń qasıma kerek boladı Tursıngúl anam menen Seregúl qudaǵay qayda? Kelińler. Tursıngúl anamdı shaqırıń, sóytip Seregúl qudaǵay anamdı shaqırıń. Berman kelsin. Ortanı keńirek ashıp alayıq, húrmetli miymanlar. Bárshemiz óz orınlarımızda otırıp, dıqqat-itibardı ortaǵa qaratayıq. Ájayıp máwritlerge náwbet jetip keldi. Murındıq apa, Zamira apa, kimdi? Seregúl apa menen Seregúl apanı. Qudaǵaydı shaqırıńshı. Tursıngúl anam qayda? Seregúl apa, mınayaqtaman, mınayaqta. Keliń. Keliń, Tursıngúl apa, keliń. Seregúl apa, keliń. Aǵayin-tuwısqanlar, hámme dıqqatıńızdı berman qaratıń. Biz biysebep eki anamızdı ortaǵa shıǵarıp atqanımız joq. Seregúl ana, Tursıngúl ana, jáne bir márte búgingi toylar qutlı múbárek bolsın. Kelin menen ulıńız eki jaqqa teńdey xızmet kórsetsin, Quda qálese. Qala berdi, dáwletliniń... Muzıka kitte qaytarıp turayıq, iltimas. Dáwletliniń qos qonaǵı teń keler degendey, aǵayin-tuwısqanlar, shapalaq urıwǵa arzıytuǵın nárse, jáne búgin biziń anamız, Tursıngúl anamnıń tuwılǵan kúni eken. Bir jaqsı qol shapalaqlar bolsın. Ana, tuwılǵan kúnińiz. Búgin seniń tuwılǵan kúniń. Jeńis, Aynagúl, berman qarap kelemiz. Perzentlerimizdiń sizlerge arnalǵan bir jaqsı sawǵa-sálemleri bar eken, sonı bir jaqsı muzıkalar astında qabıl alamız. Márhamat, Jeńis, Aynagúl, analarımızǵa qarap qádem basamız. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba? Mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet. Salamat. Bas iyemen ózińe. Raxmet, aman bolsınlar. Analarımızdıń barına shúkir, analarımızǵa mıń-mıń alǵıslar. Bir jaqsı qol shapalaqlar usı analarımızǵa. Endi, aǵayin-tuwısqanlar, jańa aytıp ótkenimizdey, búgin toy iyesi biziń Tursıngúl anamnıń tuwılǵan kúni. Usı jerde perzentleri qayaqta, ája? Shıńǵıs penen Mádina ma edi? Jandos? Jasurbek penen Mádinaxan, qala berdi, usı jerde anama bir jaqsı sawǵa-sálemleri bar eken. Marhamat. Analar, hár aytqan sózińiz aqıldıń káni. Siz barsız ómirde ózgeshe máni. Álemniń baylıǵı sizlersiz sáni. Dúnyanıń kórkisi siz, analar. Dúnyanıń kórkisi siz, analar. Sapar shegip ketsek eger alısqa, Raxmet. Ómirdiń maydanında. Jáne bir márte Tursıngúl ana, tuwılǵan kúnlerińiz qutlı múbárek bolsın. Áne, baxıtlı ana, kóz tiymesin, baxıtlı ana. Ullarınıń toyı, qala berdi, perzentleri, Allanıń bergen ulı, qızı sawǵa sálemler tapsırıp atır. Anaǵa bunnan artıq ne baxıt kerek? Baxtımızǵa usı analarımız aman bolsın, saw bolsın, analarımızdıń barına shúkir. Endi men kelin-kúyewlerge bir dıqqatımdı qaratpaqshıman. Bular hám tınısh júrgen joq. Jeńis penen Aynagúl bir zat tayarlap kelgen, bir jaqsı tilekleri hám de sawǵa sálemleri bar eken, qabıl alamız. Assalawma áleykum bárshe-bárshege. Sol bárińizdiń toyǵa kelgenińizge raxmet. Xızmette júrgen bárińizge. Sol niyetten paydalanıp, mamamnıń tuwılǵan kúni menen qutlıqlap qalaman. Xoshametlep qoyayıq. Shapalaq qayda? Marhamat. Bárińizge raxmet toyǵa kelgenińizge. Búgin enemniń tuwǵan kúni qutlı bolsın, ómir jasıńız uzaq bolsın. Aldımızda oynap kúlip júre beriń. Az-maz sawǵamız bar edi, sonı bereyik. Álbette, álbette, ruxsat beremiz. Marhamat, tapsırıń. Sawǵa sálemler ulları, kelinleri Jeńis penen Aynagúldiń atınan. Seniń tuwılǵan kúniń. Jeńis perzenti anasına ájayıp altın júzik sawǵa qılıp atır. Qol shapalaq urıp qoyamız, mine. Jeńis, Aynagúl, mine, mamasına degen ájayıp sawǵa sálemlerdi tapsırdı. Raxmet. Jáne de óz gezeginde Tursıngúl apa. Tursıngúl apa, mine, mına jaqta, mine. Óz gezeginde búgin, mine, oy, молодец, sen hám bir waqtın tawıp turıptıń-aw. Óz gezeginde, Tursıngúl apa, sawǵa ele tawsıldı emes. Mine qarań, sonday bir ájayıp, bir eń jaqın desek hám boladı, bir подружкаńız, mine, Seregúl apam, mine, sırlasıńız boladı endigiden bılay. Seregúl apamızdan búgin tuwılǵan kúnińizge arnalǵan sawǵasın qabıl alasız degen niyettemiz, marhamat. Raxmet. Qudaǵaydıń sawǵa sálemleri, raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tilep qalamız. Há, saw bolıń. Jaqsı kúnlerińizge nesip etsin deymiz. Buyırsın. Esletedi balalıq. Xoshametti toqtatpaymız qáne. Hámme birgelikte shapalaq urıp qoyamız qáne. Úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵıntırdı, saǵıntırar balalıqtı. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı, saǵındırdı. Marhamat, estelikke súwretke túseyik analarımız benen. Hey, dostım, dostım. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Anamızdı ortamızǵa alamız. Eki anamızdı biziń Tursıngúl, Seregúl, naǵız gúller, áne, kóz tiymesin. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım. Raxmet. Kelin-kúyewlerge ruxsat, ata-analarǵa ruxsat, bereket tapsınlar, biymálel qonaqlarǵa qaray berińler. Jáne de toyımızdıń sawǵa sálemleri dawam etpekte. Kelin-kúyewler, orınlarıńızdı iyeleń. Raxmet, analar, ómirińiz uzaq bolsın, densawlıǵıńız bekkem bolsın deymiz. Otırıwǵa ruxsat beremiz. Ortanı keńlew ashayıq. Húrmet miymanlar, mına perzentlerimizdi aldımızǵa alıp otırayıq. Húrmet miymanlar, búgingi toy iyelerin qutlıqlayın dep ózleriniń ájayıp ayaq oyınları menen ájayıp qızlarımız qádem basıp kelip otırıptı. Kútip alamız, ájayıp shou-balet qızları, Maqpal shou toparın kútip alamız, marhamat. Jigitler, xoshamet qayda? Qızlarımızdıń húrmetine bir qol shapalaq urıp qoyamız, mine, Maqpal shou. As! Assa! Hop! Ay, молодец! Qol shapalaq urıp qoyamız, Maqpal shou toparı. Raxmet. Ne de bolsa mına jigitke háwesim ketti, biraq. Aw, qattı baxıtlı jigit ekenseń. Bir ózińe tórt qız. Ay, молодец. Ay, bereket tap, júre ber. Enseshe awısıp turǵan eki bala bar mına jerde. Raxmet, aman bolsınlar. Ortanı keńirek ashayıq. Ortanı ashamız, ashamız. Házir oyın-zawıqqa waqıt beriledi. Házir, aǵalar, 5 minut sabırlı bolayıq házir. Qalǵan házir 2 saat oynaymız házir, ortanı bosatpaymız. Al, bizlerdi tıńlap turǵanlar bir qol shapalaq urıp qoyayıq qáne. Kim tıńlap turıptı? Так, baǵanaǵınıń izi. Baǵanaǵınıń izi, oń jaq meniń komandam, al подводить etpeń, sizlerge isenip otırman. Волгоградская женщина, men saǵan qattı isenip otırman. Volgogradtan kelgen qız. Поддержка qılıp otırayıq. Biziń Aynagúldiń komandası qalay? Нормально. Jeńistiń komandası qalay mına qatar? Молодец, молодец. Endi búytemiz. Так, bizler betten aktiv. Bir toyxana tárepinen bir заявка bolıp atır, bir игра bolsın dep atır, sonıń ushın bir konkurs ótkizip jiberemiz. Shaqqan, активный, позитивный. Sen bette balalar kóp, men bette qızlar kóp eken. Qızlardan kim bar? Atı kim? Atı kim? Altın? Tazagúl? Aqsıngúl? Janım-aw, ke. Uybey, janım-aw, júr. По полям, по полям, синий трактор едет к нам. Tazagúl shıqtı. Áziz, shaqır komandańnan. Al, biziń komandadan júreginde otı bar bir jigit bar ma, usı qızǵa qarsı turaman degen? Kim? Yaq, ol biziń komanda emes, biziń komandadan. Kim? Qaysı kollektivsizler? Mańlayım. Ha? Áziz. Qanday? Komandań слабый ǵo. Ey, qızlardan qorqatın jigitlerdi birinshi ret kóriwim. Ha? Biziń Tazagúl turıptı mine. Sap-sarı, qıp-qızıl bolıp. Mine. Mine. Ha? Awa, neshege shıqtıń? 16. Qoya ǵoy, mınaw metrika menen júripti ǵoy, ele. Pasport alǵanlar joq pa? Bileseń be? Нормально me? Qáne, bar ma? Ya, tura tur, oq! Kóreyik. Zapaslap alıp qoyayın mınanı, házir. Boldı. Shıǵara almay qalaman men. Так, Tazagúl, Tazagúl, berman kelemiz. Aqsúngúl degem, Aqsúngúl, Tazagúl emes. Aqsúngúl. Aynuranı, Aynagúldiń arın arlap jırın jırlaymız. Mına komanda oń jaq, meniń komandam. Házir saǵan поддержка islep turadı. Oynap, mınanı qaytarıp jiberiw kerek úyine buǵan. Túsindiń ǵoy? Короче, tıńla. Túsindiń ǵoy? Ey, boldı, qoysay, ey, qoysay. Tıńla. Mına qara. Kórip tursań ǵo. Bul sennen bir úlkenlew, bir 17 jas bar. Bir jas zıyan joq, qatar desek hám boladı. Sonday oyna, ornı qayerde bolsa, ornın tawdırıp qoy. Aziz, sútshi balasań ba? Yaq. Так, qanday bolsın, sora, qanday muzıka? Qanday qosıq? Qálegen. Qálegen, lezginka jiber qáne. Так, Aynagúldiń komandasın qollap-quwatlaymız. Ortada Aqsúngúl. O, shashın tayarlap atır уже. Shashın men oynayman dedi mına qız. Shashtan baslaymız. Lezginka bar ma? Kettik. Jeńis против Aynagúl. Поддержка bolsın! Aylan! Aylan, oyna! Стоп! Стоп, стоп! Raxmet, aman bolsınlar. O, mınawıń ot eken ǵoy, ya? Áy. Janıp turǵan ot eken, kóz tiymesin, tupay-tupay, aman bolsınlar. Jaqsı ma bári? Sharshap qalmadıń ba? Нормально me? Biziń Aqsúngúl qalay oynadı? Молодец. Atıń kim edi? Azat. Azat qalay oynadı? Toqtap tur. Azat, házir mektepke barasań ba? Temirbeklerge baraman. Temirbeklerge? Что-то soǵan qaraǵanda sabaqqa qatnaspay, tek oyınǵa qatnasań ba deymen, ya? Ya, Aziz, молодец. Kúshler teń bolıp turıptı, jáne bir sınap kóriw kerek bir muzıka menen, ya? Endi qız tańlasın muzıkanı, al tańlasın. Ya, muzıka tayın. Tayın ba? Muzıka tayın. Ortaǵa shıǵamız. Kúshler teń bolıp turıptı. Jáne bir márte, jáne bir márte. Raxmet. Стоп. Молодец, Aqsúngúl, красавица. Kórdiń be biziń komandanı? Normada. Biziń Aqsúngúl qalay oynadı? Azat qalay oynadı? Al, qalay oynadı, táńir? Yaq. Aqsúngúl jaqsı oynap tur. Aqsúngúl jaqsı oynadı ma? Biyshara, tórt-bes adam kelgen eken izińnen. Aqsúngúl! Aw, májbúrlep baqırta bermey qoy, tamaǵı awırıp qalar. Azat! Aqsúngúl! Yaq, Azat eken, Azat! Yaqshı, Aqsúngúldiń bir ornın kórsete qoyayıq. Yaqshı, jańa подарка ne? Kim? Подарка bar ma? Qáne? Aqsúngúl, miynetińiz, ziynetińiz ushın raxmet. Ullı toydan bos qaytpa degen qol shapalaqlar sizge. Raxmet, aman bolsınlar. Al endi usı arın arlaytın qız bar ma? Ornına shıǵatın. Так, так, так. Kim? Biziń komandadan. Kim bar, kim bar? Biziń komandadan. Qızlar. Bos kelmeymiz. Kim bar biziń komandadan? Endi izleymiz ǵoy yarım saat. Mına biziń apamlardan joq pa mınaw? Táńir, óziń qosılıp oynasań hám paydası joq al. Sizlerden ne? Bar ma? Bar ma? Shıǵamız ba? Qaysı, kim? Aq kóylek. Aq kóylek. Kel. Kók kóylek. O, tawıldı, tawıldı. Uzın shash, uzın shash. Shıqtı. Áziz tayın. Dawısın, raxmet, muzıka, muzıka. Raxmet, qaytara ber. Tak, biziń komandadan qız tayın, atıńız? Baxıtlı, Baxıtlı. Baxıtlı. Baxıtlı deydi. Baxıtlı, действительно baxıtlı bolǵaysań, raxmet, Quda qálese. Tak, Baxıtlı shıqtı, shashın jayıp, Quda qálese, biziń Azattıń shashın azaytamız dep, azaytamız dep. Kettik, biziń komanda. Aynagúl, kettik, qáne. Hop, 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 Baxıtlı. Stop, stop. Stop, Baxıtlı, kete ber, janım deydi, boladı, bara ber. Bar, otıra ǵoy, bar, otıra ǵoy. Aynanayın, baxıtlı bolǵaysań, Qudayım. Otıra ber. Oy, shashın jayıp shıqqanǵa al, házir ortanı ayıradı desem turdıń ǵoy, janım. Ey, barma, jeńgeleri bolsa da boladı. Kel. Tak, tak. Al, mına Rossiyadan kelgen, ey, Táńir. Haw. Rossiyadan kelgen ájapań shaqırsa? Qáne? Rossiyadan kelip otırıptı, sonsha jaqtan kelip otır ǵoy. Ey, Volgograd. Volgograd. Júr. Mına alıstan qarasa, Alla Pugachevaǵa uqsaydı ekenseń, ya? Biziń komandadan bar ma, joq pa? Shıǵamız ba? Apalardan joq pa, apalardan? Ot, ot. O, kel, janım deydi, kel. Молодец, biziń shıqtı. Bar, bar, bar. Biziń komanda, Qudayǵa shúkir, jaqsı. Qalay shıqqan bolsa, solay ketedi házir, qarap tur. Shıqtı. Atıńız? Dinara. Dinara. Biziń komandadan Dinara, Aynagúldiń arın arlap jırın jırlaymız. Biziń komandadan Dinara shıǵıp otır. Qanday qosıq oynaydı, sorasa? Dinara, joq qılıw kerek mınanı. Shashın julıp-julıp taslaw kerek. Ya Dinara joq qılasań, ya birge ketesizler házir. Kettik. Al, klasstaslar qayda? Dinara! Hay, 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 hay! Hey, klasstaslar, qıw! Opmay, opmay, mınalar, hay, hey! Oha! Dinara, bas до конца! Raxmet. Oy, молодец. Ne degen oyın mınaw. Raxmet. Siziń stilińiz unap qaldı maǵan, вообще. Молодец. Atıń kim edi? Dinara qalay oynadı? Dinara ne? Yaq, yaq, Dinara jaqsı oynadı. Dinara jaqsı oynadı. Awa. Azat. Almastırayıq. Yaǵaw deydi, qaytarsın maǵan bereseń, barıp tur ǵoy. Yaǵaw deydi, men ustap tur dep atırman, kel. Mına jigit baǵanadan beri kútip qaldı al. Aha. Kimniń jorası? Jeńistiń jorası. Jeńistiń jorası. O, klasstıń balası ma? Bol, o, klass. Sen qanday edi, Dinara qanday aǵayin edi? Jeńistiń qasında oynayıqshı. Bólesi. Aynagúldiń be? Aynagúldiń bólesi. Oy, молодец. Kel, shaqır beri be. Ortada oynayıq. Boldı. Bir shet uyat boladı. Qanday qosıq bolsın? Зарубежный. Зарубежный. Saǵan ne? Parqı joq degen зарубежный bar ma? Зажигательный, kel, давай. Wake up. Dinaraǵa поддержка bolsın. Stop, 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 stop. Hey, hey, shıq, mına jaqqa shıqsa. Tursa mına jerde. Qásiyetsiz. Скоростьıń tek задний ma deymen. Tur sózde, sózde turıp oyna. Sen tur, sol oyna. Aldırıp jibermeyseń be mınadan? Oyna, ket, bas muzıka. Yo, yo. Ahay! Raxmet. Oy, молодец, молодец. Amortizatorıń zor eken seniń. Dinara, qalay oynadı? Atıń kim edi? Aǵzam. Aǵzam qalay oynadı? Áy, qoy sizler, sizler kópsizler sizler. Dım kóp, чересчур kópsizler. Mınanı usta. Ana balaǵa ber. Shuwılda de. Az-mazdan shaqıraman jáne. He, qaw, bar, jáne mende bar, beremen. Ya, ya, qızǵa подарок etip atır. Sonday ma? Awa, подарок etip atır. Sonday ma, подарка ma? Oy ma. Boldı, raxmet. Давай. Давай, júreginde otı bar jigitler. Kerek pe? Jáne birew shıqsın ba? Shıqsın, shıqsın. Oy, ele bizler qayda, endi qızıp atırmız ǵoy. Qaytarıp jiber. Qaytarıp jiber. Biziń qız tayın. Kim bar? Mine. Kim? Kim bolasız bu jaqqa? Jeńistiń jorası. Jeńistiń jorası. Klası ma? Молодец. Klasınıń ornına klası. Dinara. Klası keldi. Klası keldi. Bir balanıń kúshi jetpey atır. Biyshara klası menen júripti, áne. Sonıń ushın bunıń hám sharshadı da, shashın jul da qaytarıp jibereyik, boldı ma? Túsindiń ǵoy, ya? Kettik, qáne. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Stop! Raxmet, stop! Raxmet, aman bolsınlar. Biziń Dinara qalay oynadı? Biziń Aǵzam qalay oynadı? Dinara, kete beresiz, qapa bolmaysız. Baǵanaǵı stakanıńdı alıp ket. Yaqshı ma? Raxmet, raxmet. Dinaraǵa qol shapalaqlar bolsın, raxmet, aman bolsınlar. Endi adam izleymiz ǵoy endi biziń komandadan. Taw, al, taw endi. Bir qızıń bar ma? Bar ma? Sábila apa, shıǵasız ba? Так. Qáne, rastan hám qudashalardan kim bar? Qudashalar. Shıǵısh. Qáne, kim o? Kim, atı kim? Nurjamal? Nurjamal, júr. Jan deydi. Abaylap sóyley ber, basqa birew janı kep qalmasın jáne. Basqa janı kep qalmasın. Bizler tompaqlar ózi sondaymız ózi, bir-birimizdi janım dep shaqıramız tompaqlar. Tek onı tompaq tompaqlarǵa ayta aladı. Sizlerge soǵan Sonı tompaq moyınlaǵannan bir mártlik bulam. Mında da bir, mınanı ne qılıp atırsız? Ne qılıp atırsız bunı? Ey! Házir jaslar oynaǵandı qoydı. Ay, oǵan bir ekskavator ákelmeseńiz, onı kótere almaysız-aw. Так, bizlerden Aynagúldiń ájapası. Ájapası. Házir, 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 siz zapasta turıń. Biziń Aynagúldiń ájapasına qarsı kim edi? Jeńistiń jorası Aybek. Jeńistiń jorası Aybek. Túsindik ǵoy, jaǵdaydı kórdik ǵoy, ya? Keshe pasport alǵan balalar ǵoy. Staj bar, sizlerde opıt bar. Túsindik ǵoy. Bir, eki, úsh, kettik. Aynagúldiń ájapası, qala berdi, Jeńistiń jorası Aybekke ushamız. Yamaha, Yamaha, máńgi-aw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kerim. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar qaydasız, toylarǵa? Aynagúldiń ájapası! Qaraqalpaq toyında, keń saxranıń qoynında shaǵla-shaǵla shabandoz, aylawlarda at shapqan, doynaǵınan baq tapqan, ózi epshil shapshaqqan, ziyrek tuwǵan shabandoz. Stop! Stop, stop, stop! Aybek, joq bol. Joq bol. Joq bol, awa. Jan deydi. Raxmet. Boladı. Qayta ber. Qaytsań boladı. Так. Ayttım ǵoy, tompaqlardan bir zat shıǵadı dedim. Так, jańa qáne? Tompaq qáne? Kel, ajaǵa, kel. Túrińnen seniń, kel. Так, biziń Anvar aǵanıń jorası. Так, kelistik qáne, Anvardıń jorası против biziń Aynagúldiń ájapasına. Как раз 150-ge boldı, sonday, qullası. Kelistik ǵo, jaqsılap qızdırıp oynap beremiz, utılıp qalmań. Abıraydı qoldan bermeń. Qudasha shaqqan, qudaǵay shaqqan. Kelistik ǵo. Bir, eki, úsh, qollap-quwatlaymız qáne. Hop, hop, hop. Ne boldı, aja, kite qozǵalsań-ǵo? Ya, siz túsinbeń, Táńir-ay. Bul aǵamnıń júrgen jerin mına ájapam sıpırıp júr. Ya, bermenge, bermenge. Bul azıp qalaman dep qorqıp júr me, bilmeymen, bir qozǵalmadı ǵo bir. Qarındı joytıp almayın dep. Ya, búytemiz. Tak, jáne bir qosıq bolsın, jáne bir qosıq bolsın. Зарубежный bolsın ba, qanday bolsın? Ya, parqı joq. Qoy tur, bul ájaǵadan sora sen. Qanday bolsın, aja? Qanday bolsın? Awmin degin. Awmin bolsın ba? Awmin bolsın ba bári? Qálegen be? Boldı. Ajaǵa, jaqsılap oyna. Joǵınan. Jaqsı. Давай! Aynagúl! Hop, hop, hop. Hay, ay, ay, hay, ya. Sırlarıńnan ketti aǵa-jiya. Súygen birdey beretin ey-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? Hay, ay, ay, hay, ya. Talamnan tawsıl, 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 tawsıl. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janar-ay, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay. Stop! Oybay, biziń ajaǵam ana parkte batutlar boladı ǵoy dep turatın, ne? Sonday bolıp turdıń da qoydıń ǵoy, janım-aw, ajaǵa. Raxmet, yaqshı, qol shapalaqlar bolsın biziń Anvar aǵamızdıń jorası. Raxmet. Atıńız kim edi? Yaqshı, kerek emes, boldı. Raxmet, aman bolsınlar. Salamatlıǵın tileymiz. Al, biziń qudasha qız qaldı. Márt bar ma, al? Mınayaǵıń bar ma, mınayaǵıń bar ma, parqı joq, boldı, al. Bar ma? Bir márt bar ma shıǵatuǵın? Áy, óytip zorlay bermeyshi, erte bir hákimiyatqa заявление jazıp jiberer. Óziniń ırazıshılıǵı menen shıqsın, anaw ırazı emes anaw. Kim, kim, kim? Áy, o bala shıqtı ǵoy baǵana. Kim? Oralbay? Oralbay, kesh. Mına qaysısı Oralbay? Bir-birine sen bar, sen bar dep tur ǵoy. Tanımay tur ǵoy. Shıǵa ma? Jalǵas pa, Oralbay ma? Burın Jalǵas bolǵan, házir Oralbaydı. Oralbaysań ba? Jalǵas? Ne, bunı uyıqlap. Spalniydan kiyatqanday. Ortaǵa jibershi, kelse ortaǵa. Kel. Ortaǵa kel. Qash sen. Sen úlkeygende oynaysań. Jeńis. Jalǵas. Atıńız? Oralbay dedi ǵoy. Gúljamal. Nurjamal. Kettik. Как раз házir keldi. Teńlik boldı házir. Ya, túsindi. Xalıq túsindi. Dayın ba? Baylıq seniń jan jarańdı emdey me? Jar bolıwdı qalamaysań mendeyge. Sonda seniń mahabbatıń bolıwǵa materiallıq jaǵdayım kelmey me? Ey, isteydi me baydıń qızı bay ǵana? Men jerdemen sen dep kóńil ayrama. Qarapayım otbasında er jetken sharwanıń balasıman jay ǵana. Qol shapalaqlar bar ma? Молодец. Qol shapalaqlar bar ma? Janım-aw. Táńir. Tumbik. Eki birdey adam kórdiń be? Aha. Zor da, energiya tolıp atırıptı, qarasa, ekewinde de. Точно, 1 kilo 800 gramm azdıń ǵoy, sen ne ustırsań da ne? Mına jaqqa bilindi me dedim. Bu jaqqa da bilindi. Sál jeńillew boldıńız ba? Bilindi me? Yaqshı, búytemiz. Tak, biziń qudasha qız qalay oynadı? Biziń Ponchik qalay oynadı? Ekewi hám teń bolıp tur al. Yaq, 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 teń emes. Biziń qudasha qız qalay oynadı? Jigit qalay oynadı? Yaq, biziń qız alıp ketti. Awa. Qudasha, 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 qudashaǵa beremiz podarkanı. Mınaw sizge. Saw bolıń, mınanı toltırıp, toltırıp, anaǵan bir shishanı ursańız boladı mınanı. Zor boladı. Raxmet. Так, búytemiz, sizge házir toyxanamızdıń iyesi Jeńistiń inisi bar usı jerde, bir podarka bu jaqqa dayısına, bólesine podarka urlap beresiz. Ya, aqsha, podarka bersin, aqshasın beredi, biraq. Onday bolsa ruxsat ber mına jigitke. Qayta beresiz. Raxmet, aman bolsınlar. Qol shapalaqlar sizge. Podarka beredi házir inisi. Raxmet, aman bolsınlar. Podarka beredi, aqshasın berseńiz boldı. Al, onday bolsa ortanı keńirek ashamız, jáne de ájayıp ayaq oyın Maqpal Show balet toparınıń ájayıp qızlarınan boladı. Marhamat. Ay, молодец. Shójelerdey bolıp qatarlasıp júredi, молодец. Salamat bolsa, jáne de sazlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Toyxanamız miymanları, bárshe Volgogradtan kelgen miymanlardıń atınan, marhamat, aǵa-jeńgeleriniń atınan, aǵası Sákesh aǵamızdıń atınan sorawlar boyınsha sazlarımız. Sákesh aǵasınıń húrmetine, jeńgesi Gáwhardıń atınan sorawlar boyınsha sazlarımız. Jigitler ushın arnaladı. Húrmet penen, Ájiniyaz. Volgogradtan kelgen aǵa-jeńgeler húrmetine Sákesh, Gáwhardıń sorawları boyınsha. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Volgogradtan kelgen aǵa-jeńgelerdiń atı, marhamat, Sákesh, Gáwhardıń húrmeti. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Salamat bolsa, jáne de Aynagúldiń bóleleriniń atı, marhamat, sazlarımız. Aynagúldiń bóleleriniń húrmeti, marhamat. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Qızlarmen jigi zubi, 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 jimmi, jimmi, qanshama jıl ótse daǵı, tıńdaǵıń keledi taǵı, taǵı. Kerek ózge beat dance, bip, bip, bilemey turǵanıń ne? Deneńdi qozǵa tez. I am a disco dance. Qansha jıl ótse de, bul álem eskirmes, biyleymiz әлі де. I am a disco dance. Qansha jıl Aynagúldiń bóleleriniń húrmeti, marhamat. Biyleymiz әлі де. I am a disco dance. I am a biyle dance. I am a biyle dance. Это мелодия моих родителей. Все танцевали, даже любители. Мелодия детства. Играет битком. Танцуй, танцуй, двигайся с нами. Я знаю, понравится папе и маме. А помнишь, как все смотрели с семьёй индийские фильмы днями, ночами? По старым песням, я знаю, скучаем. Давайте опять всех раскачаем. Дискотека 80-х, помогут вспомнить Артур и Райм. Все подпеваем дружно со мной. Знакомая мелодия, все знаешь напой. Знаменитой фразой мотив простой. Эй, Джимми, пой, пой. I am a disco dancer. Jáne de bárshe miymanlarımız húrmetlerine, marhamat. Anvardıń qońsısı Aybektiń atınan, jáne de toyxanamız miymanı Jiyemurat aǵamızdıń atınan sazlarımız. Jiyemurat aǵamızdıń húrmetine, qalaberdi Anvardıń qońsısı Aybektiń atınan, marhamat, qońsılar jan. Dáwrege túsh, dáwrege túsh, qanat jazıp mısalı qush, oynaǵanlar boladı xosh. Xorazmniń lázgisine quyosh bilan talashadi, ko'rgan ko'zlar qamashadi, sho'x o'ynagan yarashadi. Xorazmniń lázgisine, ay, sho'x o'ynagan yarashadi. Xorazmniń lázgisine, Xorazmniń lázgisine. Saz ústine saz boladı, gohi shiddat naz. Jáne de Jiyemurat aǵamızdıń húrmetine. Jiyemurat aǵamızdıń sorawları boyınsha marhamat. Salamat bolsa, jáne de Jeńistiń bárshe joralarınıń atına marhamat, sazlarımız. Jeńistiń joralarınıń sorawları boyınsha. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım. 90-jıllar. Jeńistiń joralarınıń atına marhamat. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım 90-jıllardaǵı súwretińdi. Salamat bolsa, jáne de Jeńistiń jorası Quwandıqtıń atınan 97-lerdiń húrmetine marhamat, sazlarımız. Jáne de Shıńǵıs jorasınıń atınan. Almatı meniń shıraylı qalam, Atıraw, Aqtaw, munaylı qalam, Aqtóbe, Oral unaydı maǵan, tuwıp ósken jerimde. Quwandıq Shıńǵıstıń atınan 97 jigitler húrmetine marhamat. Kókshetawım bar, qızdan ádemi, aralap qoy erinbe. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń aq jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń aq jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Jeńistiń joraları Quwandıq Shıńǵıstıń atına marhamat. Qaraǵandıǵa bardıń ba, janım? Kórsetken shıǵar Jambıl ǵajabın, Qızıl Ordanıń hár bir qazaǵın kórdiń be sen dosıńday? Qostanayımnıń nanın jeymen men, Óskemen, Semey baǵım deymen men, qonaǵın tórde qádirley bilgen meniń elim osınday. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi juldızı bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Salamat bolsa, jáne de Saǵıydıń jorası Manas aǵamızdıń atınan, qurdası Mafruzanıń húrmetine marhamat, sorawlar boyınsha sazlarımız. Toyxanamız miymanları Manas, Mafruzanıń atınan. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen. Baxıt qusıńa aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta-qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Manas, Mafruzanıń húrmetine marhamat. Qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Salamat bolsa, jáne de Aynagúldiń aǵası Sultannıń atına marhamat, sazlarımız. Sultan aǵasınıń húrmeti. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. oylanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım. Aynagúl aǵası Sultannıń atı. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayranına. Salamat bolsa, jáne de Jeńistiń bárshe joralarınıń atına marhamat sazlarımız. Jeńistiń joralarınıń sorawları boyınsha marhamat. Ya maqal, ya masal, máńgedi-aw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw, kelin. Vecherdan qalmaytın, talmaytın, tańdı tańǵa jalǵaytın gezler-ay dedim. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Shashıńda biygudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Salamat bolsa, jáne de toyxanamız miymanları Aralbaylardıń atına marhamat sazlarımız. Aralbaylardıń húrmetine marhamat. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, júrek kenen basqasha qozǵaldı. Barıp búgin-aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı. Qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw. Aralbaylardıń atınan marhamat, sorawlar boyınsha. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw, sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Salamat bolsa, jáne de jorası Shıńǵızdıń atınan marhamat sazlarımız. Jeńistiń jorası Shıńǵızdıń húrmeti. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵıntırdı, saǵıntırar balalıqtı. Bir dostım bar, esletedi balalıqtı. Bir dostım bar, úyretedi danalıqtı. Kóriskende ótken kúnnen sóz aytamız. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım. Jeńistiń jorası Shıńǵızdıń sorawları boyınsha marhamat. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Bir dostım bar, alıslardan kele almay júr. Bir dostım bar, elge sálem bere almay júr. Hár bir insan tuwǵan jerin saǵınadı. Tuwısqannan bir xabarın ala almay júr. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Hey, dostım, dostım, saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Saǵındırdı, saǵındırdı balalıqtı. Salamat bolsa, jáne de Saǵıydıń bárshe jora-joldaslarınıń atınan marhamat. Azamat jorasınıń atınan qurdası Gúlistannıń húrmetine sazlarımız. Azamat Gúlistannıń atınan. Menga o'xshab o'sha jonzod yoqar edi. Daraxtlarda gullar ko'rpa ochar edi. Lablaridan o'pgim kelar, shunaqangi shakar edi. Gamze, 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 meni esiting, masti, masti, devona. Gamze, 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 zengning jilosidan, ko'nglim to'lar soching cholisidan. Aybing seni onang chiroying tuqqan, Gamze jonim, shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Gamze, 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 meni esiting, masti, masti, devona. Gamze, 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 Gamze. Ay, molodec. Oynaǵan ayaq qolların salmasın deymiz. Orın-ornımızda bir 5 minut otırıp turamız. Hesh kim hesh jaqqa ketpey turamız, húrmetli miymanlar. Ortanı keńlew ashayıq. Ele toyımız tawsılǵan joq, ele ház etip ortada oynaymız, Quda qálese. Ortanı keńlew ashayıq, iltimas. Húrmetli miymanlar, bárshemiz orınlarımızda bir 5 minut sabırlıq penen otırıp turamız. Jáne de búgingi toy iyelerin qutlıqtayın dep óziniń ájayıp ayaq oyınları menen ájayıp qızlarımızdı ortaǵa shaqıramız. Maqpal shou balet qızları, marhamat. Tur, Maqpal. Oy, aynanayın, otırıpsań ǵoy. Qáne, bir shapalaq urıp qoyayıq, jigitler bar ma, sol jerde bir júreginde otı bar? Oy, eki adam bar eken, marhamat. Maqpal shou. We go. Let's go, baby. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي، رايحين نسهر. رحنا قعدنا، اداني الكاس، قلت له بلاش، انا مش بشرب. طلبت عصير، ما انا مش بشرب. ما طلعش عصير، انا كده بشرب. شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام يا جماعة، أنا مش لاقي تليفوني. يا جماعة، بيرن هناك، ما تجيبوهولي. يا جماعة، سلاحف النينجا طلبوني. يا جماعة، أنا شكلي خربت، فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة. ولاعة، ما حد يجيب الولاعة. يا جماعة، حد يوطي السماعة. مش عارف، مش عارف أبص في الساعة. Raxmet, aman bolsınlar. Maqpal shou qızları. Al, bu jerde Qaptal shou qızları. Raxmet, aman bolsınlar. Raxmet, mine, Maqpal shoudıń ekinshi sostavı, mine. Oy, молодец. Qaptal degen bul, Qaptal shou qızları bul. Raxmet, aman bolsınlar. Salamatlıǵın tilep qalamız. Endi biziń Jeńis penen Aynagúldi berman qarap shaqırsaq, aǵayin-tuwısqanlar, perzenttiń ata-anaǵa, tuwǵan-tuwısqanǵa, kelgen miymanǵa bir jaqsı minnetdarshılıǵı, raxmeti boladı. Kelin-kúyewden bir jaqsı tilekler esitemiz, onnan keyin jáne de toyımızdıń saz-sáwbetlerin dawam ettiremiz, aǵayinler. Seni maǵan táńirdiń ózi sıylaǵan, sen jılasań, júregim birge jılaǵan. Jora-joldaslarım, qol shapalaq urıp qoyayıq. Xoshemet, xoshemet, xoshemet kelin-kúyewlerge. Gewdeme sıymaǵan. Ǵashıq qılıp júrsiń be mına álemdi? Qarasa kóz toymaytın gúlden ádemi. Úzip alıp ketpesin mına tátimdi. Raxmet. Ǵashıq bolıw degen bir bólek áńgime. Húrmetli miymanlar, dıqqat itibarımızdı ortaǵa qaratamız. Bul menen toyımız tawsıldı degen emes. Óz gezeginde tura bersin. Ber. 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 Balamnıńki ma? Ber. Qayaqqa baratsań? Tursın sol jerde. Sen mına jerde tur, meniń qasımda. Ay, saw bol. Kelemiz. Ay, saw bol, mine. Jeńis, Aynagúl, mine, jaqsı niyet penen búgin ájayıp baxıt toyıńız bolıp atırıptı. Kóz tiymesin deymiz, bir ómirge baxıtlı bolǵaysızlar. Óz gezeginde, Jeńisjan, búgin, mine, quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip otırǵan jora-joldaslarımız, aǵayin-tuwısqanlarımızǵa, búgin usınday sharayatlardı jaratıp bergen ata-anamızǵa, jaqınlarımızǵa azǵantay minnetdarshılıǵımızdı bildirip qoyamız. Marhamat. Áwelem bar, ata-anama raxmet aytaman, sol toydı ótkerip ne qılǵan. Bárshe tuwǵan-tuwısqan, jora-joldas, bársheńizge raxmet, sıylap kelgenińizge. Sol jaqsı-jaqsı kúnlerińizde xızmette bolayıq. Raxmet bárińizge. Raxmet, aman bolsınlar, salamatlıǵın tilep qalamız. Bir jaqsı qol shapalaqlar bolsın, biziń Jeńisjannıń aytqan tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın. Jeńis, Aynagúl, kúnimenge jas úlkenlerdiń, ata-analardıń aytqan tilekleri bárshe-bárshesi sizlerdiń adresińizde qabıl bolsın dep qalamız. Jas úlken atalarımızdıń, apalarımızdıń bir awız gápi bar. Qosa aǵarıń, qosa qartayıń. Bir awız gáp. Biraq sol bir awız gáptiń ishinde bir dúnya máni bar. Ilayım, sizlerge qosa aǵarıw, qosa qartayıw Alla tárepten násiyp ete bersin. Kólde júzse eki aqquw, sın-sın parın tarasadı. Bul dúnyada biziń Jeńiske tek Aynagúl jarasadı. Baxıtlı bolıń, náwbetti kelinimiz Aynagúlden bir jaqsı toy tileklerin qabıl alamız. Bárińizge raxmet, usı toyǵa kelip otqanıńızǵa. Barlıǵıńızǵa usınday kúnler buyırsın, jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Ata-eneme, sonıń ishinde raxmet barlıǵıńızǵa. Toylarıńız qutlı bolsın. Raxmet, shapalaqlar bolsın. Kelinimiz Aynagúldiń aytqan tilekleri qabıl bolsın. Aynagúl, ómirlik joldasıń Jeńistiń qolınan bekkem usta. Usta. Sol qoldı ómirińniń aqırına deyin jiberme. Ilayım, qosa aǵarıw, qosa qartayıw, baxıtlı bolıw sizlerge Alla tárepinen násiyp ete bersin. Ortaǵa mirát etemiz, marhamat, kelin-kúyew valsine náwbetti beremiz. Marhamat, ortaǵa kelin-kúyewdi shaqırıp qalamız. Bársheńizdi kelin-kúyew valsine mirát etemiz. Bárshe jigitlerdi, qızlardı, aǵa-jeńgelerimizdi kelin-kúyew valsine, toyları qutlı múbárek bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın. Búgin baxıt toyım, doslar, yaranlar, aq lipasqa oralǵan yarım, qarańlar. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. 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 Ómirlik joldasımsań, baxıtlıman. Bir ómir sırlasımsań, baxıtlıman. Búgin baxıtlı toyım, súygen yarım qasımda. Orınlandı arzıwım, altın tajım basımda. Tájim eteyin sizge, basım jerge tiygenshe. Kelgen miyman doslarǵa qolım meniń kóksimde. Arzıwlarım orınlandı, búgin men baxıtlıman. Táńirimniń ózi qolladı, búgin men baxıtlıman. Arzıw baxıtlıman. Búgin men baxıtlıman. Búgin biz baxıtlımız. Búgin biz baxıtlımız. Baxıtlımız. Súygen yarım, súygen yarım, baxıtlımız. Salamat, ıqlaslar, jáne de sazlarımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Jasurdıń gruppalas joralarınıń atınan Alisher jorasınıń sorawları boyınsha sazlar. Jasurdıń gruppalası Alisherdiń húrmeti. Jasurdıń gruppalası Aybektiń húrmetine marhamat. Aybek jorasınıń sorawları boyınsha. Salamat, ıqlaslar, jáne de Jeńistiń joralarınıń atına marhamat. Jorası Aybektiń húrmetine sazlar. Jeńistiń jorası Aybektiń atına. Till I can get my satisfaction. Jeńistiń bárshe joralarınıń atına marhamat, sazlarımız. Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner. Tellement je suis borné de subir. Bárshe joralardıń atına marhamat. Tant que je l'impose, dis-moi qui est le plus beau. Miroir, qu'as-tu donc fait de ma tête ? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépenses, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, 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 fini. When you're tired, when you're lonely, can just reach out. Oh my gosh! Vámonos esta noche tú y yo a fuego ni. Hula, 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 hu, hula, hula, hu, hula, hula, hu, hula, cintura dura, dura, hula, hu, hula, hula, hu, hula, hula, hu, hula, cintura y nos fuimos, hula, hu, hula, hula, hu, hula, hula, hu, hula, cintura dura, dura, hula, hu, hula, hula, hu, hula, hula, hu, hula, cintura dura, dura. Dale duro, dale duro, dale duro, dale duro. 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 Hula hu, hula hula hu, hula hula hu, hula cintura y hasta abajo. DJ, que retumbe ese bajo. Calladito le damos por debajo. Manos arriba, sigue el relajo. Cadera suelta. Salamat bolsın, usınıń menen toyımızdı juwmaqlaymız. Kelin-kúyewlerimizdi saz-sáwbetler astında toyxanamızdan shıǵarıp salamız. Kelin-kúyewlerimizdi saz-sáwbetler astında toyxanamızdan shıǵarıp salamız.